Kole pē ke kamata ʻetau feohi he efiafi ko eni ʻaki ʻa e 409 himi, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. 409. Sīsū ko e makatuʻu fakamalu kiate au, ʻoku ou hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻa, ko e fuʻu toafa eni ʻikai ha ʻakau lelei, ko e koto makamaka ʻikai ha mālōlōʻanga. Fakamalu kiate au, ʻoku ou hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻa, ko e fuʻu toafa. ʻIkai ha mālōlōʻanga. Kuo u tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe mei maluʻi, ko e pā mo e ʻoʻelimi, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi, kuo mole e kakai naʻa ku faʻa falala ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona ko e maka laukuonga. Mui ʻene meʻa naʻe mei maluʻi, ko e pā mo e ʻoʻelimi, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi, mole ai kakai naʻa ku faʻa falala ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona ko e maka lauikuonga. Lau pē palōfisai ʻe ai ha maka lahi, hopo hake he toafa fakamalu mei he laʻā. Mālō kuo u ʻilo ia heʻete mei pongia, lele hoku ʻatamai ʻo ke unga pē ki ai. ʻE kei ai ha maka lahi, hopo hake he toafa, fakamalu mei he laʻā, ʻoku ou ʻiloʻi ʻi heʻete mei pongia, lele hoku ʻatamai ʻo ke unga pē ki ai. Veesi 4 ʻosi. Hoto ʻofa he maka ni ʻene fakafale mai, pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā, pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Sīsū ē, ke u nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. ʻOfa he maka ni ʻene fakafale mai, pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā, pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Sīsū ē, ke nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. Mou meʻa hifo ki lalo ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ka ko e ʻAfiona. ʻOtua lahi mo māʻoniʻoni, ʻOtua naʻa ke toka tuʻutuʻuni mei he kilukilua ʻa e efiafi fakakoloa kuo mau ʻi ai. Mau kau pē ke fakafetaʻi mo fakafetaʻi ʻi heʻemau ʻilo Ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai, ʻoku hē tuʻu pē ʻemau fononga he māmani ʻoku mau ʻi ai. Pea ʻoku lau ʻa e monūʻia pea mo e tāpuaki ko e mau maʻu ʻa e ʻOtua naʻa ne fokotuʻutuʻu poto ʻa e meʻa kotoa. Ko hoʻo fokotuʻutuʻu ko ia ʻoku mau ʻi ai ni. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fokotuʻutuʻu, ko ia kotoa pē ʻoku tonu ke mau muimui ki ai. Fakafetaʻi faingamālie he efiafi ko eni, kuo ke toe fakatahataha mai ʻa e fāmili, fakatahataha mai ʻa e kāinga, fakatahataha mai kimautolu ke fai pē ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻemau ʻilo ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe ʻatā pea mei hoʻo ʻAfio. Ko e fokotuʻutuʻu naʻa ke fokotuʻutuʻu ke ʻi ai e ʻaho ke fanauʻi, pea ʻi ai e ʻaho ke mole. Pea ʻoku mau ʻi heni he efiafi ko eni ke fai pē ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona he meʻa naʻa ke hanga fokotuʻutuʻu pea mei he kilukilua pea mau ʻi heni ai. Pea lau ai ʻa e monūʻia mo kimautolu ke mau haʻu pē ʻo fakafetaʻi mo fakafetaʻi ʻi he fokotuʻutuʻu ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIkai ke mau ʻi heni koeʻuhi ko haʻamau hanu mo lāunga, ka ʻoku mau ʻi heni ke mau fakamoʻoni ʻoku kei Sātai pē mo ʻa Sātai teʻeki liliu ia. Ko hoʻo ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia kotoa pē. Pea lau ai ʻa e efiafi ko eni ke mau ʻi heni, uitou, pea mo e kiʻi fānau, fahu, pea mo e fāmili, mau kaungā kau pea mo e kau faifekau. Mau ʻi heni pē ke mau feʻumaʻaki pē he fepoupouaki. Pea moʻoni hoʻo tala ke mau fetokangaʻaki, pea ke mau fefakaʻaiʻaiʻaki ʻa e feʻofaʻaki pea mo e ngāue lelei ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ʻoku mau ʻi heni ai pea mo e houa fakakoloa ko eni, fokotuʻutuʻu koeʻuhi ko e kamata ʻa e fāmili he feohi ʻoku mau ʻi ai. ʻOtua, ʻoku mau lotu pē ʻo fakaafeʻi e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Lotolotoi ʻa kimautolu ʻo ke fakamanatu meʻa. Lotolotoi ʻa kimautolu ʻo ke lilingi e nonga ʻa hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e taufa ʻoku tō, koeʻuhi ko e fāmili pea mo e feohi ʻoku mau ʻi ai. Ko ʻemau fakafetaʻi he mau ʻilo ʻe Tamai Māfimafi, ka mau ka māvae mo koe, ʻoku hē tuʻu pē ʻemau fononga. Fakafetaʻi atu, ʻOtua Māfimafi, mau tuʻunoa pē ʻi ho ʻao, ka mau fakamoʻoni ko koe ʻoku ke lea ʻia kimautolu pea mo e feohi ʻoku mau fai. Mau lotu fakaafeʻi e Laumālie ʻo e ʻAfiona, fakamalumalu tuʻumaʻu ʻia kimautolu pea mo e feohi ni. Tāpuakiʻi ʻaki ia uitou pea mo e fānau, kimautolu hono kātoa pea mo e feohi ʻoku mau fai, ʻoku mau lotu pē ke lotolotoi ai pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mau foaki atu kamataʻanga e feohi ni, fufū atu ki he ʻAfiona. Fai mei langi na mau tāpuekina mo e fakakaukaua, ke kei hoko ai pē ko koe homau ʻOtua, ka mau nofo ai pē ko e fānau ki he ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia mo e fakafetaʻi ʻoku mau fai kotoa pē ʻia Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē ke u hanga ʻo lau atu e kiʻi veesi ʻiloa ʻaupito ko eni. Fai ʻaki ia ʻa e fāmili, lotu ʻo e fāmili he efiafi ko eni. Veesi ʻiloa ko eni, ʻia 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Ko ia foki kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole e ngaahi meʻa onohaho, ʻoiauē, kuo nau hoko ʻo foʻou. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku aoniu ʻene pule mo fakaleveleva ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu atu ʻa Kolofakaanga pea Palalafa ʻo Haʻaʻola. Pea u fakatapu ki he Fahu. Fakatapu foki ki he Faifekau Pule ʻo e Moʻui Foʻou mo haʻa faifekau. Pea u fakatapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni, tau kau fakataha heni, Mekisoni. Pea u fakatapu ki he uitou, pea ko e faifekau, Titali pea mo e kiʻi fānau. Fakatapu foki ki he ongo fāmili. Pea u fakatapu makehe ki he sino kelekele ʻo e pekia, Kaufusi Kolomalu. Pea u fakatulou atu mo e ngaahi tala fakatapu kakato ʻoku tonu ke fakatapua. ʻAtā pē muʻa mo ke fakakakato e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ko eni. Fai pē ha kiʻi fefakalotolahiʻaki nounou. Tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻetau ʻi heni ke fai pē haʻatau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he tuofefine, ki he kui, ki he faʻē fita ko eni. Pea ʻoku tau tui, ʻikai ko ha ʻaho foʻou eni ia. He ʻe ʻi ai pē hotau ʻaho peheni ke tau teuteu ki he ʻaho ko ia. Kuo toka e faʻē ni, Kaufusi Kolomalu. ʻOsi hono taimi lau folofola. ʻOsi hono taimi fanongo malanga. Ka ko koe eni mo au. Ko koe eni mo au ʻoku mahuʻinga ke ta tokanga ki ai, ke ʻaonga ki ai ʻa e folofola ʻoku tau fanongo ki ai. Pea ʻaonga ki ai e feohi ʻoku tau fai he efiafi ko eni. Kaufusi, toka pē ho tokaʻanga, kae tuku ke u fakahoko pē hoʻo fakaʻamu pea mo hoʻo fekau ki hotau fāmili. Ko e kiʻi fekau ʻiloa pē eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ke ʻoua naʻa tau haʻu pē ʻoku tau anga ʻaki. Kae fakaʻamu pē ke tau maʻu pē fekau. Ko e fekau ʻoku pehē mai ko Kalaisi e uho ʻo e moʻui. Taimi ko ē naʻa ku fanongo ki he ngaahi manatu melie ko ē naʻe fai ʻanepō. Nofo ʻeku fakakaukau ʻi he mahuʻinga ʻo e ngāue naʻe fai ʻe he faʻē ko eni. Ko e fefine naʻe uho pē ʻene moʻui ʻia Kalaisi, pe tefito ʻene moʻui ʻia Kalaisi. Koeʻuhi he ʻoku tau fakamoʻoni pē meʻa naʻe hoko he ngaahi manatu melie ʻanepō. Ka ʻikai pē ke uho ʻa Kalaisi ʻetau moʻui, ʻe pule ʻa Sētane. Pea mo ʻene failotu ko ē ʻanepō. Kiʻi failotu ko ē ʻanepō, naʻa ku ʻalu ʻo teuteu pē, ʻohovale au ki he failotu ʻanepō he meʻa tatau. Pea naʻa ku loto pē ke u toe haʻu pē ʻo toe lau e lēsoni tatau he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e failotu ʻanepō ki he ongo tangata ko ia. Tangata koloa ia mo e tangata masiva. Mo ʻene failotu ʻanepō. Te toki ʻohovale pē ʻete taʻetokanga ʻoku te ʻi heli. Te te ʻohovale pē ʻete taʻemoʻui mateuteu. Te tau ʻohovale he meʻa fakaofo. Ko e hā? Teʻeki ai ke tau sio atu ha mate kuo mate pea toe ʻā hake ʻo kole. Ka mate pea toe ʻā hake ʻo talanoa hake. Ko e fakaʻilonga e moʻui taʻeteuteu. Fakaʻilonga naʻe uho pē ʻene moʻui ʻana ʻi hono fuʻu teunga naʻe tui. Moʻoni e failotu ʻanepō. Fakaʻilonga e meʻa ko e moʻui taʻeteuteu. Ko e hā te te hā foʻou kita he meʻa mei loto afi? Te toki ʻalu pē ʻo ʻilo e mamahi, pea hā, pea te toki ʻā hake ka kuo tōmui. He ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ke tau sio ha meʻa, kuo mate ha taha pea toe ʻā ʻo kole. Toe ʻā ʻo sio. Toe ʻā ʻo tala pōpoaki. Fanongo ki ai. Teʻeki ai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia he mate. Koeʻuhi ko e hā, naʻe ʻikai ke uho ʻa Kalaisi heʻene moʻui. Neongo ko e folofola ʻoku tau toutou anga maheni ki ai, ka ʻoku mahuʻinga ke tau ʻāʻā pē ʻo tokanga. Telia naʻa hā, naʻa tau toki ʻā hake pē kuo tau ʻi heli. Koeʻuhi ke tau moʻui taʻeteuteu ki he fononga ʻoku tau ʻi ai. Tau tui, ʻoku mahuʻinga ke tau fefakaʻaiʻaiʻaki ʻa e folofola, kae lava ke tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Fāmili, ko e fehuʻi, ko hai ʻoku uho he moʻui ʻa e fāmili? Ko hai ʻoku uho he moʻui hotau fāmili? ʻOku fakaʻamu ke uho ʻa e moʻui ʻa Kalaisi heʻetau fāmili. Koeʻuhi kae hā, kae lava ke tau hoko ko ʻene fānau. Talanoa ʻoku fai ʻia Loma, vahe 8 veesi 9. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai ʻoʻona e tokotaha ko ia. Kapau leva ʻoku pehē tonu ke tau fā, pe ko e laumālie ʻo hai ʻoku ʻiate kitautolu? Laumālie ʻo Kalaisi, pe ko e laumālie ʻo Sētane? He kapau leva ko e laumālie ʻo Sētane, tau ʻikai ke tokotaha au ia ʻa e ʻEiki. Maumau pē kote lelei mo e hekesi lelei tuʻu atu pea mei muʻa ni. Mālie ko ʻetau fanongo ki he folofola. Fāmili, tau fanongo ki he folofola ʻoku ne toe fakamanatu mai. Tokanga kiate kitautolu pe ʻoku fēfē ʻetau tafaʻaki mo Kalaisi. Fakafiefia pē kiate au ke ʻomai ke u haʻu ki he meʻa ʻa e fāmili. Pea neongo, ʻikai ko e lea eni ia ki he fāmili, pea ʻikai ko e lea eni ia ki he motuʻa ko eni, ko e lea ia kia tautolu kātoa. ʻOku mahuʻinga, naʻa ʻoku ʻikai ke tau maʻu e Laumālie ʻo Kalaisi, pea lau kitautolu, ke lau kitautolu ko ʻene fānau. Mahuʻinga ʻaupito. Koeʻuhi kapau ʻe ʻikai tau maʻu e Laumālie ʻo Kalaisi, pea ʻoku ʻikai lau kitautolu ki heʻene fānau. Fakafiefia koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku lea ʻi he folofola ʻia kitautolu, hotau lotolotonga. Kau toe fakamanatu, fāmili, ka uho ʻa e moʻui ʻa Kalaisi ʻi ha taha, pe fāmili, ko e tokotaha, pe fāmili ia ʻoku ʻikai ke lau masiva, pe ʻikai ke lau faingataʻa. ʻIkai ke ne lau ia ha palopalema pe ko e hā ha faingataʻa. Ka ko e meʻa pē ʻoku na lau, ko Kalaisi pē mo hono kolosi. Pea ʻoku fakafiefia ko e toe fakamanatu meʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Pea tau ʻi heni he efiafi ko eni. Meʻa ko ē naʻa ku hanga ʻo tokangaʻi ʻi he manatu melie ʻaneefiafi. Tangutu pē kae fai e manatu melie. Te u hanga ʻe ʻEiki ʻo ʻai hoku laumālie. Hanga ʻe he kau fusi ʻo fakaeʻa e meʻa ʻoku uho heʻene moʻui. Taimi kotoa pē ʻoku ou lele atu ha fatongia ʻo e motu, fatongia fakafāmili, pe fatongia ʻi he siasi. ʻAlu atu pē au ki ha meʻa fakapaʻanga, ʻosi patiseti mai pē ia e meʻa ko ē ke ʻomai. Pea ʻoku ou fiu au ʻo feinga ke fakasiʻisiʻi. ʻAlu, ko e meʻa pē ena ʻomi ʻe he ʻEiki ke ʻatu. Faʻa ʻomi ia hulu ia he meʻa ʻoku ou fai ai fakaʻamu ki ai. Ka ʻoku hangē he ʻaho ko eni he fanongo, Hanga e kau fusi ʻo fakaeʻa ʻa e meʻa ʻoku uho heʻene moʻui. ʻIkai ke lau masiva, ʻikai ke lau faingataʻa. Meʻa pē ʻoku ne lau, ko Kalaisi pea mo hono kolosi. Fakalele atu, talamai e kau fusi. Talamai he kau tauhi, Siope, mate mai pe ko e hā ʻene kai he ʻaho ko eni. Ka ko e hā, ko e loʻi feke mōmoa. Fakafetaʻi. ʻIkai ke lau mahaki. ʻIkai ke lau faingataʻa. Te ange ke lave, meʻa ʻoku ou lave ki ai. Hanga e kau fusi ʻo fakaeʻa ʻa e meʻa ʻoku uho heʻene moʻui. Ko e tauʻatāina loto. Hema mo mataʻu. Loto pē ko e hā e meʻa ʻoku aʻu ki ai. Talamai 1 Pita vahe 4 veesi 2. Ke ʻoua te mou toe moʻui ʻaki ʻa e ngaahi holi ʻa e tangata, ka ko hono toe homou taimi ʻi he kakano, ke mou moʻui ʻaki pē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Fāmili, toe fakamanatu mai pē hotau taimi ʻoku toe ʻi he kakano, ke tau moʻui ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Lea mālie moʻoni, pea mo e fakakaukau mālie. Hanga e kau fusi ʻo ʻomi he fāmili he efiafi ko eni. Toenga ho taimi ʻi he kakano, ke moʻui ʻaki pē finangalo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua ʻa e moʻui ʻaki hotau toenga taimi ʻi he kakano, ke tau moʻui ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua. Ka ko e tokotaha ʻoku uho ʻa Kalaisi heʻene moʻui, ʻoku ne moʻui ʻaki pē finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ne moʻui teuteu he taimi kotoa pē. ʻOku ne moʻui manako he lau ʻene folofola. ʻOku ne moʻui faʻa lotu. ʻOku mālie e efiafi ni ki he uitou, ka ko e faifekau Titali. Pehē kia Peta Teuila, pehē kia ʻUluiki ʻUma Tekina. ʻOku fakamanatu meʻa pē, kau toe fakamanatu atu pē fāmili, ko Kalaisi ʻa e uho he moʻui. Pea ka ʻi ai ha moʻui ʻoku uho ʻia Kalaisi, ko e moʻui ia ʻoku foʻou. Ko e moʻui ia ʻoku moʻui pē pea maʻa e ʻEiki. Ko e moʻui ia ʻoku ʻikai ke pōpula ki he angahala. Pea ko e fakakoloa, ko e moʻui ia ʻoku kau. He ʻalu ki he ʻapi, ʻoku talamai ʻe Sīsū te u ʻalu ʻo teu ʻa e ʻapi, hili ko ia te u haʻu ʻo maʻu koe ki ai. Ko e fakakoloa. Pea ko e fakamanatu ia ki he fahu, ki he uitou pea mo e fānau, fāmili hono kotoa, ʻa e fekau ʻa e faʻē ni kuo tuku mai ki he fāmili. Kau toe fakamanatu atu. Mahuʻinga pē ke tau fakapapauʻi ʻa e tali ʻo Sīsū ki heʻetau moʻui. ʻUluaki failotu ko ē naʻe fai ia maʻatautolu, ne hanga fakamanatu mai. Fakapapauʻi ʻoku maʻu ʻa Kalaisi pea pule ia hoʻo moʻui. Toe haʻu failotu hono ua, talamai, ko Sīsū maʻu ai e moʻui taʻengata. Pea ko eni pē taimi talihu, tau fakaʻēmeni kakato ki ai. Pea ʻaho ni, toe fakamanatu mai pē ki he fāmili, mahuʻinga ke tau fakapapauʻi ʻa e tali ʻo Sīsū ki he fāmili. Pea ko e pōpoaki mālie ʻoku ʻomi he faʻē ko eni, ne toka pē hotau lotolotonga. Ka ne lea mai he ngaahi folofola kuo ne tuku moʻo kitautolu he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻa e mahuʻinga ke uho ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. Pea neongo hono faingataʻa, faingataʻa e māvae, ka koeʻuhi ko e uho ʻa Kalaisi he moʻui, pea ʻoku tau muimui tonu pē ki hono finangalo, hangē ko ē naʻa tau fanongo ki ai, ke hā? Toenga hotau taimi. Toenga hotau taimi he kakano. Ke moʻui ʻaki pē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Mālie moʻoni e ngaahi fekau. ʻIkai ko e fekau ʻa e taha ʻoku lea pē. Ka ko e fekau ʻa e taha ʻoku hā, ʻoku lea pea moʻui ʻaki. Pea ʻoku fakafiefia ai. Toka pē Kaufusi ho tokaʻanga. Kuo ke lea mālie ʻi homau hokohoko atu ʻemau fononga. Ke moʻui ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua he toenga. Masiʻi. Hangē ʻoku tau toe tokanga kia tautolu pe ʻoku fēfē koā e toenga ʻo ʻeku moʻui. ʻOku ou moʻui ʻaki e finangalo ʻo e ʻOtua, pe ʻoku ou tokanga pē au ki he lakanga. Ko e pole mālie ia he efiafi ko eni. Mahuʻinga ke hā? Mahuʻinga. Toe fakapapauʻi pē tali ʻo Sīsū ke ʻEiki ʻi heʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Tauange mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne lotolotoi ʻa kitautolu pea mo e kiʻi fefakalotolahiʻaki nounou ʻo e houa ko eni ʻa e fāmili he efiafi fakakoloa ko eni. Kole pē mou meʻa pē ʻi lalo. 569 himi. 569. Vakai ʻa e ʻofa lahi ʻa siʻetau Tamai, ʻene fakahā ki he kau angahala, ʻe ui pē tokua ko e fānau ʻa e ʻOtua. Tala he Laumālie ʻoku moʻoni pē, ko hotau fakamaʻa ʻoku fai he taʻataʻa, ʻo ohi ʻe he ʻEiki ki hono fāmili. Veesi fakaʻosi, fakamolemole, fakamolemole, hili e veesi fakaʻosi, kole muʻa ki he Tangataʻeiki Palesiteni, fakamolemole, puʻi lotu, meʻa mai muʻa ʻo lotu fakaʻosi mo kelesi ʻa e feohi ʻa e fāmili ʻi he efiafi ni. Kae huanoa ka fai ʻetau femātaaki, hā hono angatonu ʻo sio taʻepūlou, toki liliu ai au ʻo maʻu hono tatau. Ke tau lotu. Monū ē, ka ko ha monū ʻemau maʻu ha ʻEiki ʻofa ʻoku kau ʻi heʻemau lotu pea mo ʻemau meʻa kotoa. Mau haʻu ʻi he efiafi ko eni, hanga hake ki he ʻAfiona, Talaʻehai ʻoku puli ha meʻa ʻe taha. Teʻeki ai ke fatu kimautolu he manava ʻo ʻemau ngaahi faʻē kuo ke ʻosi ʻafioʻi. Teʻeki ai ke fekau atu kimautolu, kuo ke ʻosi fakatapui kimautolu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi hangē ko e takimuʻa ʻo e ʻaho ko eni, ʻo e efiafi ko eni. Ko ʻemau haʻu pē ke fakafetaʻi. He ko e meʻa kotoa pē, ko e palani ʻa e ʻAfiona. Neongo naʻe puli kiate kimautolu, puli ki he uitou mo e fānau, puli ki he fahu, kae ʻumaʻā kolo fakaanga, ka naʻe ʻosi tohi pē ʻe he ʻAfiona, ko e ʻaho ko eni te mau tatau ai ki he kaunanga ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻoku ʻikai ke mau toe fehuʻia, ko e kātoa ʻo e moʻui ko Kalaisi. ʻA e tokotaha kuo pani ʻe he ʻAfiona, ke ne hoko mai ʻo fai homau fakatau, hoko mai ʻo fai homau totongi huhuʻi. Fai e meʻa kotoa pē, pea ne hanga ʻo ikuna, pea ʻoku mau muiaki ki he ʻAfiona ʻi he ikuna naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi he māmani ko eni. ʻOtua, tuku pē ke tō homau loʻimata fakamolemole. He ʻoku ongo ʻa e ʻaho ko eni, kuo ke ʻomi ai ke mau tatau ki siʻi kaufusi. Talaʻehai ko ha tali folau. Talaʻehai ko e fakahekeheka kae toe liu mai. Ko ʻene ʻalu ē, heʻikai toe ʻi ai hamau faingamālie. Fakafetaʻi ʻoku tala mai he faifekau pea mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko hono monū, kuo ʻosi teuteu ʻe Kalaisi ha ʻapi pea mo kimautolu. Pea te mau ngāue pē ʻi taimi, kae ʻoleva ke ui mai ʻa e ʻAfiona, ke mau foki atu ki ʻitāniti. ʻOtua, ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. Ko ʻemau nofo he māmani ko eni ko e kumi ʻapi pē. Ko e tēniti pē ʻoku langa, mahalo pē ko ʻanai kuo veteki e tēniti. Kae fakafetaʻi homau laumālie, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi. Malimali mai ʻa e fefine ni, kuo ne kolosi atu he kauvai ʻe taha, pea ne taʻataʻalo mai kiate kimautolu, kuo u tau ʻetau lelei, kuo u lava e fakapuepue. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua ko e fakalotolahi ia ki he faifekau pule ʻo e moʻui foʻou. Pea pehē ki he kau faifekau ʻoku mau lōnuku heni, ke mau tōtōivi ʻi he ngāue pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. He ʻe ʻi ai pē ʻa e ʻaho kuo ʻosi ʻa e ngāue ʻi he māmani ko eni. Mau lotu atu ki ho Laumālie ke ke hoko mai ʻi he efiafi ko eni. Fakakofu e uitou, maʻa siʻi fānau, maʻa e fanga mokopuna, ʻa e siasi, ʻa e fāmili. Ko koe tokotaha pē ʻoku ʻi ai ʻa e ivi pea mo e mafai. Naʻa ke talaange ki he kau ako, mou ʻalu ki Selusalema ʻo talitali. Kae ʻoua leva ke hifo mai ʻa e ivi ʻo e ʻAfiona, pea te mou toki maʻu ai ha mālohi ke mou ngāue, kae ʻoua leva kuo u haʻu ke ʻave kimoutolu. Laumālie Māʻoniʻoni, mau lotu he efiafi ko eni, ʻomi ha nonga ki he faifekau pea mo e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. ʻOmi ha nonga pea maʻa e siasi. ʻOmi ha nonga pea maʻa kimautolu. He ʻoku mau ʻilo ʻOtua kuo toe siʻi ʻa e taimi. Kae fakafetaʻi, vave ʻa e taimi te ke haʻu ʻo ʻave kimautolu ki he ʻapi kuo ke teu pea maʻa kimautolu. Hoko mai ā ho melino, hoko mai ā hoʻo ʻofa, fakamalumalu ʻiate kimautolu ʻi he pō ko eni, aʻu atu ki ʻapongipongi mo ʻemau fakahekeheka ʻoku fai. Laumālie, ʻomi ha ivi ke mau matuʻuaki, ʻOtua, ʻa e ngāue lahi ʻoku toe ʻi he efiafi ko eni pea pehē ki ʻapongipongi. Ko e ʻOtua, ʻemau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo folofola, mau fakamonūʻiaʻi. Hoko mai ho Laumālie ʻo tāpuaki hoʻo folofola, silaʻi ia ki homau loto. Fai ʻaki ʻemau fononga pea mei taimi ki ʻitāniti. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu ni pea ʻo nahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻIkai ke fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki kuo lava ʻa e failotu ʻa e fāmili, pea tau